هذا البرنامج برعاية أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من موناليزا. حلقتنا لليوم باش تبدأ من مكان جميل. حلقتنا لليوم من بنزرت. عسلامة، مرحبا بكم في حلقة جديدة من موناليزا. اليوم والأول مرة كما قاعدين نشوفوا اليوم نصوروا من بنزرت et nous sommes exactement au Vieux-Port. Pour la première fois, اليوم notre candidate جاتنا spécialement من منزل بورقيبة. Notre candidate qui s'appelle Samson. D'ailleurs ماشي نقبلوها عند الدكتورة لاتيفا ستا au centre du laser. تابعونا وقعدوا معنا. Allez-y. المرحلة الأولى اللي باش نبداو بها في حلقتنا لليوم باش نبداو عند الدكتورة لاتيفا ستا في السنتر دو لازير. On vient d'arriver le centre de laser du docteur Latifa Sta Tirelli. معايا الكانديدات نتاعنا اللي هي سوسن. عسلامة سوسن. عسلامة. مرحبا بيك. عايشة. سوسن قولي اسكو ديجا فرحانة ولا؟ أنا فرحانة برشا. فرحانة برشا. برشا. باهي باش نقدموا شوية سوسن 33 ans, célibataire, ouvrière bien sûr dans une société de câblage كما قلت لي هكا. عليه حبيت تشارك معنا وعليش الغلوكين؟ والله حبيت نشارك، حبيت نبدل خاطر حسيت وجهي تعب برشا زيادة. تلما واحد ياخذ روحه في المراية يتقلق يعني شوية. جوست باش نحب نقول زاده للي يتفرجوا علينا سوسن معناها على بوكو سوفير، تعدت بظروف صعيبه برشا. دايوغ هيك علاش هي اوسي على يو لا شانس ديتر بارمي معناها لي سيليكسيوني. تو هي زاد تفسر لنا تحكي لنا شويه. مرت بظروف صحيه خايبه برشا. تنجم تحكي لنا؟ انا من الصغيره مرضت كونسير كافون. صافا واحد الحمد لله يكون لما حالة مي أثر فيا برشا، خلا سيكاتريس، خلا برشا حاجات هزهم معاه مي أنفا الحمد لله. أما الحاجة الوحيدة نحبها نبدلها تلمو نحب نتبدل، نحس روحي من داخل فرحانة كي نقدر روحي في المراية راه نقول صافا هذيك أنا معناها أبار اللي تعدى الكل. أبار اللي تعدى نخليه رانا اللي تعدى. كما قاعدين تشوفوا كما قاعدين تسمعوا الكانديدات نتاعنا مرت بظروف صعيبة برشا. اليوم حابين نعطيوها الفرصة هذه باش تعدى معناها بحياة جديدة، تدخل لحياة جديدة avec le grand sourire. إن شاء الله باش نبدلوا فيك حاجات، إن شاء الله باش نفرحوك زادة، باش نتعديو بليزيور سورت دو رولوكينغ. بدينا دايوغ مع الدكتورة لطيفة خاطر كما قاعدين نشوفوا فيها على لو فيزاج تري فاتيغي. بعد الدكتورة لطيفة هي باش تفسر لنا شنو نجموا نعملوا لها. باش نتعديو زاده غدوه نكملوا ليتاب فيستيمونتير نتاعنا وباش نتعديو ليتاب رولوكينغ فيستيمونتير aussi le centre d'esthétique هذوما الكل pour te donner حاجه جديده باش تولي تغزل الدنيا avec vraiment beaucoup d'espoir. ها قولك ماذا بيا انا فرصه نستنى فيها نحلم بها لما حاله. قل لي سوسن شنو تحب تبدل في روحك عبار اللي توا احنا عند السنتر دو لازير في الفيستيمونتير؟ شنو تحب تبدل في روحك شويه؟ شنو اللي مش عاجبك؟ ماني نعرف نلبس ساعات واحد ما عرفش الموضة يتبع الموضة لما حالة مي شعري نحب نعمل له حاجة باهية نصب خاطر تالمو قلت لي شعرك مقلقك برشا ما يطلعليش كيما نحب انا معناها
انا نرى ان كوافير سامبل مجدود ما فما حد شيء تحب معناها نحب نبدل اللوك، نحب نفرح، نحب نخرج. ان شاء الله احنا باش نفرحوا. اي ان شاء الله ان شاء الله. شنو اللي مقلقك سوسن؟ قلقتني البوم تاعي من الملادي، حبيتها تتبدل تالمون. سي فري كلي تيرن هي هاكا شويه تعب من الخدمه، مع شويه تعب، مع شويه عمر تبدل. عمر عليه انا كو 34 ans معناها elle est encore jeune. On est encore jeune. 30 صافي. شنو اخر مقلقك؟ عندي شويه كرش. على هذيك نلقاو لها حل في اللبسه. Un petit rappel, Sausen a la morphologie V. La morphologie avec les hanches qui sont étroites et les épaules beaucoup plus larges. Elle a un petit handicap, il y a le kersh. On peut aussi, on met en valeur les points forts d'Abdanha. في اللبسة bien sûr. ماناش باش نعملوا دي chirurgie esthétique لا. في اللبسة نجموا نعرفوا كيفاش نختاروا لي كوب اللي يوتيوك، لي كوب اللي يردوك معناها بلوس اون فالور. بالنسبة زادا للمكياج والشعر بيان سور ان شاء الله نشوفوه مع نوتر سبيسياليست بشوشة. توا نمشيو نشوفوا كان هكا دكتور. داكور اليزي. لو سنتر دو لازير عند دكتورة لطيفة ستا تيريليل، لهنا وين باش نعملوا لي زيتاب الاولانيين للكانديدات نتاعنا سوسن. السنتر يعتبر من أهم لي سنتر دو لازير اللي موجودين خاصة في منطقة بنزرت. عسلامة دكتورة. عسلامة، مرحبا بيك. هنا جينا بحذاك البنزرت المرة هذه. مرحبا. Voilà notre candidate Sausen. Sausen جبتها لك دكتورة خاطر عندها des problèmes. Elle a le visage très fatigué, elle a les cernes qui sont marquées. تعدت بظروف صعيبة شوية. Elle était malade avant. المالادي خلت لها des séquelles quand même على وجهها وعلى صحتها. اليوم بحذاك جينا pour essayer de souligner la personnalité de notre candidate. Et bien sûr, d'ailleurs je vois votre slogan, je suis rayonnante et ça se voit. Mais bien que je trouve je suis rayonnante et ça se voit. Je rayonnante, ça aussi. Elle a que 34 ans. Ou elle a le visage fatigué par rapport à son âge. C'est vrai, malgré ses 34 ans, elle a l'air un peu fatiguée, un visage qui est lourd, tombant. Ce qui frappe le premier, c'est le regard. Les cernes, le regard qui tombe. Le regard, oui, et le sourire. اللي هما أهم حاجة في le premier contact مع عبد, c'est toujours le regard. Exactement. اللي هي عندها très fatiguée et ça donne l'air triste. تحسها triste. Même le sourire, docteur. Le sourire, oui. Le tiers inférieur est plus affecté que le tiers supérieur. Exactement, exactement. Donc, on va travailler sur ça. Le regard متاعها ردوه لخير وأحلى. تولي مرتاحة. ما عادش هكا l'aspect triste ou fatigué. On va faire de la toxine au niveau du front et surtout au niveau du sourcil. On va remonter le sourcil. هكاك باش العين تتحل باش ما عادش الشحمه هذيك تهبط على عينك وتعطيك تبدا انت هكا ما عادش عينك طايحه وما عادش ديجا الرجاغ نتاعك يولي ما عادش فاتيغي وما عادش تظهر حزينه. بالنسبه للني elle a un joli nez. Il y a quelques imperfections, rassure, mais haka de profil. Qu'est-ce qu'on peut faire pour ça? Oui, on peut faire quelque chose. Et c'est au niveau du pyramide nasale et l'os, il est impeccable. Il est droit, pas de bosse, pas de déviation. Donc, on n'a pas besoin de combler son nez. Un comblement au niveau juste au niveau de la pointe, elle a une pointe qui tombe, tombante. Il est long. Il est long. Donc, on va faire une rhinoplastie médicale au niveau du nez, de la pointe uniquement. Et ça se fait ici au cabinet? Oui, des points. Quelques unités de toxines au niveau de la columelle pour la redresser. Les pommettes, elles sont conservées. Elle a des pommettes, une projection. Elles sont dessinées déjà, mais taillées. Voilà. Donc, on va faire ça, un lifting médical au fil tenseur. On va retendre. كيما قبيلي نحكي معاها قالت لي الصباح نغزل المرايه كل يوم ونحب وجهي هكا يولي باش نعملوا لك يا سوسن باللي فيل تونسور هذوما. C'est une nouvelle technique alors. Oui, oui. عندهم une double action. Ce sont des fils qui ont des dents, comme on dit. On l'introduit au niveau du derme profond et on tire.
que les dents ils vont s'accrocher au niveau du derrière. Ils vont faire une tension. باش يطلعوا لك les tissus هذوما الكل يشحطوهم. فهمت؟ En plus de ça, lors de la résorption de ces fils, il va se résorber au bout d'un an ou un an et demi. Il va créer une réaction inflammatoire اللي هي باش تعمل du nouveau collagène et des fibres d'élastine. Donc elle va aussi gagner en tissu. C'est Donc génial, il a ça. une double action. Parfait. ملي نتعداو كان هكا سال دو سوان توا دكتور ونبداو في لي انترفونسيون نتاعنا. بعد الدياغنوستيك ومن بعد الكونسلتاسيون عند الدكتورة لطيفة باش نبداو تويكا بالليزيتاب الكل بالوحدة بالوحدة. توا وصلنا لسال لازير باش نشوفوا مع الدكتورة شنو باش نعملوا. ديما. Bon, on va commencer par le laser. قبل أي حاجة خاطر الواحد اللي وجهها أبارك لي تاش عندها دو ليريتروز دي فين عروق جيدة حمر كيما لي فاريس يعطيك الوجه المستحمر مخصور هكا خاصة في الشمس وجهها في ساعة حمار ويزيد يزرق لها وجهها. Ça se traite avec du laser LDA en une seule séance, c'est rapide et efficace. C'est parfait. Donc elle aura un visage plus reposé ومرتاح وما عادش مخصور. D'accord, نخليك ملي تخدم اللازير نتاعك دكتورة ونرجعوا بعد pour les autres soins. Ok, merci beaucoup. Le commencement باش يبدا par une séance de laser pour le visage pour donner un coup d'éclat وباش يعطي أكثر شبوبية للوجه متاع سوسن. بالتقنية الحديثة هذه نخليو الوجه يكون براق أكثر et il soit vraiment rayonnant. احنا توا في سال دو سوان مع الدكتوره لطيفه ستار بيان سور دكتوره باش تفسر لنا شنو هما لي انترفونسيون باش تعملهم وشنو هما لي انجكسيون اللي باش يصيروا توا au niveau du visage. Bon, كما تفهمنا احنا توا on va lui donner un aspect moins triste et moins fatigué. كما قلنا le regard il est très fatigué, les yeux tombants. باش نعملوا لها de la toxine botulique au niveau de tout le front. هكاك يعطيها un air moins fatigué ou relax, cool. Surtout on va essayer de remonter la queue de sourcil. هكاك تطلع شوية. Pour agrandir le regard. Voilà, ouvrir l'angle externe de l'œil ou la paupière tombante تطلع شوية. Bon, de quelques millimètres. Hein. D'accord. Et déjà, elle a la forme des sourcils qui sont échancrés. Ouais. On va travailler surtout avec l'œil tombant. On va travailler surtout sur l'espace de l'œil, les coins de l'œil. Ouais. Ou ça rafraîchit le regard. Exactement. Au niveau du nez, elle n'a pas besoin d'un comblement au niveau de l'arête ni au niveau de la racine, juste la pointe qui est longue et tombante. La pointe tombante. On va essayer avec de la toxine, quelques points de toxine, au niveau des narines et surtout la pointe avec quelques unités de toxine au niveau de la pointe pour la remonter. Le résultat est tout de suite, c'est sur le coup, haka ou la... Non, comme tout résultat de toxine dans le 15 D'accord, dans 15 jours. C'est stable à partir du 15e jour. Parfait. Et au niveau des lèvres, Les lèvres, on va essayer de remettre la symétrie. La lèvre elle est inférieure, elle est assez charnue, généreuse. La lèvre supérieure, quasi inexistante. Voilà, surtout au sourire, elle disparaît complètement. En plus, elle n'a pas un socle où elle se repose. Donc, je vais re-ourler la lèvre supérieure. نعمل ourler باش تطلع وتخرج شوية et je vais lui donner aussi du volume باش تبدا au moins symétrique, un sourire symétrique, une lèvre généreuse et pulpeuse. بالنسبة للغلاشمون دي بوميت elle a des pommettes quand même mais on sent qu'elles sont tombantes طايحين طايح وجه طايح كما هي قالت قبيلي ماذا بيا نغزر روحي في المراية et je fais ce geste là. Voilà. هذاك واش نعمل. C'est naturel. Voilà. Avec les fils tenseurs comme ça. Déjà elle gagne sur les plis les plis d'amertume et l'ovale يستوي خاطر l'ovale نتاعها هنا elle est un peu relâchée تحسوا même. دو الشوت هذيك والبتوز. Oui, docteur, c'est parfait. نزيدو ندلوها نعملوا لها ان كو ديكلا هكا on la rafraîchit. نخليوك تخدم خدمتك و on se retrouve après, hein? D'accord. Ça aussi. Comment ça se passe? Ça va? Super alors. À tout de suite alors. 3 مراحل باش نتعداو بيهم للكانديدات متاعنا سوسن في السوان دو فيزاج متاعها.
المرحلة الأولى باش تتمثل في توكسين أو نيفو دي سورسي دو فرون. التوكسين هذيا اللي باش تعطيها حاجة شبابة في السورسي متاعها بعد ما قالت الدكتورة أنه لي سورسي متاعها طايحين. المرحلة اللي من بعدها باش نخدمو زيادة على الخشم وباش نعملو اون رينوبلاستين ميديكال دو ني، وهذاك اللي باش يخول لها أنه باش تطلع شوية في البوانت دو ني متاع الكانديدات سوسن. ومن بعد باش نتلهيو باللي بوميت وين باش نعملو ان ليفتينغ ميديكال وفيل تونسور. لو ليفتينغ او فيل تونسور سي اون تكنيك اللي تخلي لي بوميت يطلعوا ويقعدوا شادين، وكما قالت الدكتوره يبداو مشحوطين باش يعطيو فورمه اكثر للوجه. Nous y voilà, le résultat est là, d'après ce que je vois bien sûr. ديما نقول ما نحكموش على الريزولتا tout de suite quand on fait du botox. على خاطر البوتوكس ديما نقعد نستناو 2 semaines, 15 jours, ça dépend. Bien sûr, elle est un petit peu enflée là. بعد تولي ظاهرة أكثر، بعد تولي ظاهرة. D'ici 2 jours يتنحى التروماتيزم وكنفاخ تاع ليغوي، on aura le résultat final. لازمها تشرب برشا ماء، ما تعملش ان في سبورتيف قوي برشا بالنسبه للفيل تونسور، وبالنسبه للتوكسين زاد كيف ما يلزمهاش حاجه سخونه، الحمام والسونا. إلي فور فيزيك. D'accord. ما لازمهاش تمشي الحمام pendant قد ايه؟ Pendant le temps qu'il s'installe, une semaine. Une semaine, oui. Il ne faut pas masser aussi les points et tout comme tu as la toxine. Quoi d'autre? Mais ce que je vois là, je vois vraiment حاجة حلوة d'après اللي راه فيه قدامي توا bien sûr. ماذا باغي نقول أنا دكتورة يظهر une fois que بعد كما قلت l'effet de le traumatisme يتنحى et en plus après نراوها maquillage et tout ça on peut mettre en valeur tous les points اللي خدمناهم d'ailleurs. أنا توا نحب نشوف la réaction de سوسن d'ailleurs. Est-ce que tu t'es vu سوسن شفت روحك؟ ترى عملت لها فرحانة سافا سلمانة وجهي لوي، ما عادش فما دراس، ما عادش فما تجاعيد، سافا. ترى هكا سي كوميم assez lifté. سمت في ساعة exactement. Oui. Et la lèvre? Et la lèvre supérieure? Ça va bien. Ça va bien. كنت قبل ما نجمش أصلا توا سافا. توا ça va. Ben c'est parfait, c'est parfait. Ben, docteur, merci beaucoup. Résultat, elle est là, موجودة. Le candidat interne فرحناها parce que franchement ça me tenait à cœur et c'est grâce à toi aussi. Ça c'est très important. ديما نقول l'étape du relooking elle est pas finie. اليوم باش نوقفوا لهنايا، اما ان شاء الله غدوه تكملوا معنا ليتاب نتاع الرولوكينغ فيستيمونتير، ليتاب aussi l'esthétique et la coiffure. Donc نبقى لي كنقول لكم à demain. Merci beaucoup docteur. Merci. Sawsen, on se voit demain. D'accord? Pour le reste du relooking. N'oubliez pas. Au revoir.